Soalan yang pertama, Pak Ustaz, sekolah tahfiz bukan dikira sebagai asnaf yang layak menerima zakat. Alasannya, sebab dalam sekolah tahfiz ada anak yatim yang bukan layak menerima zakat. Dalam sekolah itu ada anak yatim yang bukan layak zakat. Dan ada orang miskin yang bukan miskin. Dan ada orang yang bukan miskin belajar di sekolah tahfiz. Itu lebih baik kita beri sumbangan atau infak. Mohon penjelasan Pak Ustaz. Begini jawabannya. Semua kita tahu bahawa golongan yang layak terima zakat ada 8. Fakir, miskin, amil, mu'allaf, orang yang di dalam perjalanan keputusan biaya, Ibnu Sabil, orang yang berhutang, dan yang ke-8, fi sabilillah. Betul anak yatim perlu dibantu. Tapi tidak semua anak yatim itu layak menerima zakat. Betul? Sebab definisi anak yatim, anak yang belum baligh, tapi ibu bapaknya sudah meninggal. Itu sebab dipanggil anak yatim. Bapaknya meninggal, sedangkan dia belum lagi baligh. Itu definisi anak yatim. Oleh sebab itu, zakat yang dikeluarkan untuk sekolah-sekolah agama, sekolah-sekolah tahfiz, masjid, bukan dilihat dari sudut miskinnya anak. Tapi dia tergolong ke dalam fi sabilillah. Dalam jalan Allah. Fi sabilillah. Bukan karena fakirnya, bukan karena miskinnya, bukan karena yatimnya. Tetapi dia tergolong di dalam fi sabilillah. Pandangan ini adalah pandangan Allahyarham Yusuf Al-Qaradawi. Profesor Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allahyarham, dalam kitabnya Fiqhuz Zakat menyebut, kalau dahulu dalam kitab-kitab fiqh klasik, fi sabilillah selalu diartikan orang yang berjuang, berperang, melawan musuh-musuh Allah. Membiayai mereka, kenderaan mereka, makanan mereka, senjata mereka. Fisabilillah dalam kitab-kitab fiqh klasik memang terbatas hanya itu. Tapi Profesor Dr. Yusuf Al-Qaradawi rahimahullah menambah, musuh kita hari ini bermacam-macam ragamnya. Kalau Nabi pernah menyebut di dalam satu hadis, lawanlah orang-orang kafir dengan menggunakan senjata sebagaimana senjata yang mereka pakai. Mereka pakai panah, kita pakai panah. Mereka pakai lembing, kita pakai lembing. Mereka pakai pedang, kita pakai pedang.
Mereka gunakan kuda, kita gunakan kuda sebagai kenderaan. Hari ini bila mereka meriam pakai meriam, kita pakai meriam. Tapi kata beliau, peperangan ini ada dua macam. Ada peperangan yang bersifat physically, ada peperangan yang bersifat i'tiqadi, al-fikri, yang dipanggil dengan al-ghazwul fikri. Peperangan merosak akidah. Peperangan yang dilancarkan oleh orang kafir untuk merosakkan pemikiran. Itu yang berlaku hari ini. Bukalah Google, bukalah internet. Macam-macam dakwaan-dakwaan. Bukan hanya daripada orang-orang kafir yang nyata-nyata kafir. Musyrikin, Hindu ka, Buddha ka, Majusi ka, atau ahli kitab Yahudi dan Nasrani. Dengan diayah mereka, kononnya Tuhan itu tiga, ada Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Mereka gunakan CD, mereka gunakan kaset, mereka gunakan sekolah-sekolah untuk menyerang akidah dan ideologi Islam, iman orang-orang Islam. Oleh sebab itu, kita juga perlu buat sekolah. Kita juga perlu buat masjid. Kita perlu juga untuk buat sekolah-sekolah tahfiz. Ini semua yang akan menjadi kader-kader kita untuk menentang orang-orang kafir di masa akan datang. Sebagai contoh, Ustaz bina MIBS, Mafaza Islamic Boarding School, yang kita ajar akidah, yang kita ajar tafsir, yang kita ajar ibadat yang betul, kita ajar akhlak, supaya mereka nanti menjadi pendakwah-pendakwah di masa yang akan datang untuk menentang diayah orang-orang kafir. Atas dasar itu, pembinaan masjid, pembinaan sekolah-sekolah agama, kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, dia tergolong di dalam fi sabilillah. Quran satu-satunya kitab yang dijamin tidak akan dipalsukan. Berbeza dengan Taurat dan Injil. Jalan untuk Quran tidak boleh dipalsukan, perlu kepada ramainya orang yang hafal Quran. Nah, orang-orang yang hafal Quran, anak-anak yang hafal Quran, untuk menjaga keaslian Al-Quran, tidak mudah dipalsukan. Dia termasuk fi sabilillah. Itu pandangan Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Ustaz Abdullah Yasin cenderung pada pandangan itu. Jadi beri zakat kepada markas tahfiz bukan karena kemiskinan, kefakiran atau yatimnya anak, tapi karena sekolah itu menjurus kepada fi sabilillah, untuk menjaga agama Allah. Okey, pertanyaan berikutnya, Pak Ustaz. Selama ini ingat bila turun dari i'tidal untuk sujud, lutut dahulu. Lutut dahulu. Tapi untuk orang yang lututnya bermasalah, macam mana kalau tangan dulu, Pak Ustaz? Bolehkah kedua-dua cara itu? Hadirin dan hadirat, pembahasan tentang mana yang lebih dahulu sampai ke bumi atau sejadah, lutut dulu ke yang kita lipat, baru kemudian tangan, atau tangan dulu sampai sejadah, baru kemudian menyusul lutut. Hadirin dan hadirat, perkara ini
memang terdapat khilaf fuqaha. Ulama fiqh berbeza pendapat. Dan perkara ini Ustaz ingat lagi tahun 72. 50 tahun yang lalu. Ustaz pernah tanya pada orang alim di Madinah. Jawab beliau, dua-dua boleh. Dua-dua boleh. Tapi beliau ketika itu menyebut yang terbaik itu an-nuzulu ma'an. Ustaz masih ingat lagi kata-kata beliau di dalam Masjid Nabawi. An-nuzulu ma'an maknanya kalau boleh turun serentak. Antara lutut dengan tangan itu serentak. Itu lagi bagus. An-nuzulu ma'an. Ma'an maknanya bersama-sama. Tapi kita yakin tidak semua orang boleh buat macam itu. Apalagi orang yang sakit lutut. Atas sebab itu, kata Imam Abu Hanifah, buatlah olehmu mana yang kamu rasa lebih selesa. Jika rasa lebih selesa, lutut dulu, dahulukan lutut. Kalau rasa lebih selesa, tangan dulu, dulukan tangan. Lebih-lebih lagi, orang yang ada masalah sakit lutut. Itu jawaban singkat, Ustaz, dan dia tidak melibatkan sampai batal salat, dulu tangan, dulu lutut. Tak. Cuma nasihat daripada orang alim di dalam Masjid Nabawi ketika Ustaz tanya 50 tahun yang lalu. An-nuzulu ma'an. Turun bersama-sama. Kalau boleh. Kalau kita dulu umur 20, 25, 30 boleh barangkali. Tapi kalau sudah umur lansia 60, 70, semuanya sakit-sakit, turunlah semampu atau mana yang lebih selesa. Wallahu a'lam. Pertanyaan yang ketiga. Terakhir, Pak Ustaz, bab sapu kepala untuk wanita ketika wuduk. Sapu kepala bagi wanita ketika wuduk. Boleh tak Ustaz wanita sapu kepala ketika wuduk hanya di atas selendangnya? Hanya di atas selendangnya. Di atas tudungnya. Wanita yang memakai tudung lalu di atas tudung disapu. Khasnya ketika mereka berada di khalayak ramai. Bukan di tempat yang tertutup. Bukan di rumah. Bukan di bilik mandi yang orang lain tak nampak. Tapi di khalayak ramai. Sedangkan membuka tudung itu aurat. Membuka aurat. Jawabannya. Bagus pertanyaannya. Hukumnya dibolehkan. Hukumnya dibolehkan. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah beliau menyapu kepalanya di atas serbannya, di atas serban. Bukan ketayap ya, bukan ketayap, tapi serban yang dililit dengan sempurna dan rasa sukar. Ndak kita buka balik kemudian lilit balik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyapu kepalanya dengan menyapu di atas serbannya. Bukan ketayap,
Ketayap mudah dibuka. Bukan songkok, tetapi serban. Oleh sebab itu, pandangan Ustaz, kalau wanita memakai tudung, lebih-lebih lagi di khalayak ramai, tak memungkinkan untuk dibuka tudungnya, karena itu aurat, maka dibolehkan menyapu kepala ketika berwuduk. Boleh di atas tudung saja. Wallahu a'lam.